بالله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله جل وعلا وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أيها الناس ما منكم من أحد إلا سيبعثه ربه بعد موته ليحاسبه ويسأله عما قدم في دينه ودنياه قال سبحانه وتعالى في كتاب الكريم وقفوه إنهم مسؤولون وإن مما تسألون عنه يا عباد الله التربية لأولادكم كيف رعايتكم لهم وتربيتكم إياهم هذه مسؤولية عظيمة على الآباء يقول النبي صلى الله عليه وسلم كلكم راع ومسؤول عن رعيته الإمام راع ومسؤول عن رعيته والرجل راع في أهله ومسؤول عن رعيته والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها الحديث أخرجه البخاري ومسلم من حديث عبد الله بن عمر ومما ينبغي الاهتمام به خاصة في هذه الأزمنة التي كثرت فيها الفتن والانحرافات ما يتعلق بتربية البنات ما يتعلق بتربية البنات هذا الاهتمام لعظم شأنهن ولعلو مكانتهن في الإسلام هذا الاهتمام يا عباد الله لأن هذه البنت لها شأن عظيم وآثارها في المجتمع بليغ فإن البنت إذا كبرت صارت الزوجة والأم والمعلمة وغير ذلك فإذا صلحت صلح بها شيء كثير وإذا فسدت بسببها شيء كثير وكانت المرأة في الجاهلية لا شيء وقد شنع على أهل الجاهلية لكراهيتهم المرأة والبنات يقول الله سبحانه وتعالى وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون وقال عز وجل وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت هذه هي الجاهلية ثم رفع الله سبحانه وتعالى ذل البنات أو الذل عن البنات وأعلى مكانته في المجتمع وفي دينه بل ذكرهن في القرآن الكريم أفضل الكتب المنزلة فرفع هذا الذل
ببعثة سيد الأنام محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. لكن هذه الكراهية ما زالت في قلوب بعض المرضى والجهال، حتى إن بعضهم من ضعفاء القلوب إذا أنجبت الزوجة بنتا سخط عليها، بل ربما طلقها والعياذ بالله. الله أكبر، إن الإنجاب بقدر الله سبحانه وتعالى، ليس بيد المرأة. يقول الله سبحانه وتعالى: ولله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء، يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور، أو يزوجهم ذكرانا وإناثا، أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. وكانت العرب في الجاهلية كارهين للبنات، فرد الله سبحانه وتعالى عليهم وشنع عليهم وسمى البنت هبة من الله سبحانه وتعالى. فالبنات هبة من الله سبحانه وتعالى الكريم الحكيم، وهو الوهاب سبحانه وتعالى. ثانيا، قدم سبحانه في هذه الآية الإناث على الذكور لضعفهن ولحاجتهن إلى الرعاية أكثر من الرجال، وكسرا لما ألفه العرب في الجاهلية من بغض البنات. فلا يجوز تحقير البنات ولا ترك الاهتمام بهن وبغضهن. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا تكرهوا البنات فإنهن المؤنسات الغاليات، فإنهن المؤنسات الغاليات. هذه هي حال البنت في الإسلام، في هذا الدين. عباد الله، أتدرون ما أعد الله سبحانه وتعالى لمن رحم هذه البنات وقام بحفظهن وتربيتهن وقام بحقوقهن؟ الأجر عظيم، الأجور عظيمة كثيرة جدا. عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس أحد من أمتي يعول ثلاث بنات أو ثلاث أخوات فيحسن إليهن إلا كن له سترا من النار، فيقوم بالإحسان إليهن من قوتهن وكسوتهن وما إلى ذلك. هذا فضل عظيم لمن أحسن إلى البنات. وأحاديث أخرى فسرت قول النبي صلى الله عليه وسلم هنا: ما المراد بالإحسان؟ ما المراد بالإحسان إلى البنات؟ عن عقبة بن عامر قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من كان له ثلاث بنات فصر عليهن واطعمهن وساقاهن من جدته كن له حجابا من النار يوم القيامة. فهذه البنات أمانة لك بإذن الله عز وجل من النار إذا أديت حقهن وأحسنت إليهن بالإنفاق عليهن. يا عباد الله، يحفظكم الله من النار. عن جابر رضي الله عنها رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من عال ثلاثا من بنات يكفيهن ويرحمهن ويرفق بهن فهو في الجنة. إذن القيام بهذه البنات والإحسان إلى هذه البنات سبب حفظ من النار ودخول في الجنة. هذا هو الفوز العظيم.
يا عباد الله. تربية البنات سبب الفوز، فالبنات بحاجة إلى رحمة وحنان ورحمة. يقول النبي صلى الله عليه وسلم أو كان أو يقول قتادة رضي الله عنه، كان النبي صلى الله عليه وسلم يحمل أمامة بنت زينب، وزينب بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم، كان النبي صلى الله عليه وسلم يحملها في الصلاة، فإذا سجد وضعها وإذا قام حملها، رواه البخاري ومسلم. ليعلم الناس أن هذه البنات لهن شأن العظيم في دين الإسلام، وردا على أهل الجاهلية، تربية بالأفعال. ومن أهم الأمور في مسؤولية البنات تزويجهن، هذا من أعظم الإحسان. فمنع البنات من الزواج من الظلم، وقد يسبب من الفتن ما الله به عليم. إذا منع الوالد البنت من الزواج، قد يسبب لها هذا الهلك والعار والذنوب الكثيرة، وذلا للأسرة بكاملها والعياذ بالله. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. رواه الترمذي. وعن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان له ثلاث بنات يؤويهن ويرحمهن ويكفلهن ويزوجهن فقد وجبت له الجنة البتة. فقيل: يا رسول الله، وإن كانت اثنتين؟ قال: وإن كانت اثنتين. فرأى بعض القوم أن لو قال واحدة لقال واحدة. فعلى الآباء أن يتقوا الله في بناتهم، وأن يكونوا رحماء بهذه البنات. بعضهم والعياذ بالله يقدم على ابنته التي حفظها هذه السنوات الكثيرة واحدا لا يصلي، أو واحدا يشرب الخمر والعياذ بالله. هذا الرجل سيرجع في بيتها سكرانا ويضربها وربما يقتلها والعياذ بالله، وأنت المسؤول، وستقف غدا يوم القيامة عند الله عز وجل يسألك عن هذه البنت التي أضعتها. فالبنات غاليات كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. وأسأل الله عز وجل أن يوفقنا إلى تربية أولادنا. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يصلح ذرياتنا. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، sachez que nous serons tous réunis auprès d'Allah subhanahu wa ta'ala après notre mort. Nous serons tous ressuscités et questionnés. Allah subhanahu wa ta'ala nous dit dans le Coran: arrêtez-les, ils seront questionnés. Et parmi les choses
sur lequel nous serons questionnés. Chers parents, la responsabilité de nos enfants, l'éducation de nos enfants. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous dit, vous êtes tous responsables, vous êtes tous des bergers, chacun sera questionné sur sa responsabilité. Le gouverneur est responsable du peuple, il sera questionné sur son peuple. L'homme est responsable de sa famille et sera questionné sur sa famille. La femme est responsable de son foyer et sera questionnée sur son foyer jusqu'à la fin du hadith. Et le sujet sur lequel j'attire votre attention aujourd'hui est l'éducation des filles. La considération des filles, le fait d'accorder la plus grande importance aux filles. Cela cas tout particulièrement à notre époque, dans laquelle les causes de l'égarement se sont multipliées. À une époque où la fille musulmane et la femme de manière générale est attaquée de toutes parts. On essaye de lui ôter sa religion, de l'éloigner de la pudeur, de la sagesse et de la piété, en lui faisant miroiter un bas monde qui pourtant, comme nous le savons tous, est voué à la disparition. Kullu man alayha fa, Allah Azza wa Jal nous dit tout ce qui est sur elle doit disparaître. Donc l'éducation des filles a la plus grande importance. Cette fille qui a la plus grande place dans l'islam et qui était rabaissée dans la période anti-islamique, sachez que c'est la femme de demain. Et c'est celle qui met au monde les hommes ainsi que les femmes de demain. Cette fille d'aujourd'hui est la mère de demain. Cette jeune fille d'aujourd'hui est l'épouse de demain, et l'éducatrice de demain, et l'enseignante de nos enfants demain. Donc cette fille, si elle est pieuse, et dotée de nobles caractères, par elle, Allah Azza wa Jal réformera la société. Et si cette fille est égarée par sa cause, bon nombre de personnes dans la société seront égarées, car c'est elle qui éduque les hommes ainsi que les femmes. La femme dans la période anti-islamique, avant l'avènement de l'islam, n'était pas considérée, n'avait aucune valeur. Elle était détestée. Elle était opprimée. Allah subhanahu wa ta'ala nous cite cette terrible situation en nous disant « Et lorsqu'on annonce à l'un d'entre eux une fille, son visage s'assombrit et une rage profonde l'envahit. » Allah Azza wa Jal nous cite ici l'état des Arabes de la période anti-islamique. Lorsque leurs épouses accouchaient d'une fille, ils avaient la peur au ventre, ils détestaient avoir une fille. Au point où certains d'entre eux creusaient un trou avant même l'accouchement. Puis regardaient le sexe de l'enfant. Si c'était un garçon, ils le gardaient. Et si c'était une fille, ils la jetaient dans ce trou vivante et l'enterraient. Wal'iyadu billah. Un cœur dépourvu de miséricorde. Inhum illa kal an'am balhum adall. Ils étaient pires que les animaux. Allah subhanahu wa ta'ala nous montre qu'il donnera pleinement son droit à cette fille qui a été enterrée vivante. Il nous dit dans le livre, et lorsque la fille enterrée vivante sera questionnée, pour quel péché as-tu été tué? Subhanallah, un nouveau-né qui n'a commis aucun péché, qui n'a pas encore parlé, était enterré à la naissance. Telle était la répulsion des personnes envers les filles avant l'islam. Mais par la grâce d'Allah Azza wa Jal et sa grande miséricorde, il a enlevé cette humiliation qui pesait lourd sur les femmes et sur les filles, de par l'envoi de la législation de l'islam, de par l'envoi du meilleur prophète et messager Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam est venu et a interdit d'opprimer les filles et a mis en garde contre le fait d'enterrer les filles vivantes, et a encouragé à prendre soin de ses filles.
casser cette haine qui habitait les cœurs à l'égard des filles. Certains hommes, certains parmi les hommes, qui ont un manque de raison, un manque de connaissance, lorsque leurs épouses se mettent à enfanter de nombreuses filles, ils se mettent à détester cette femme. Subhanallah. Certains d'entre eux divorcent même cette femme pour aller épouser une autre femme. Comme si le choix du sexe était entre les mains de cette femme. Ne sais-tu pas que la terre ne sort que ce qu'on y plante? Elle n'a aucune responsabilité dans cela. C'est Allah Azza wa Jal qui décrète à qui il donne des garçons, à qui il donne des filles, ou à qui il donne des jumeaux, ou qui est-ce qu'il rend stérile. Il nous dit dans son livre, c'est à Allah qu'appartient tout ce qu'il y a dans les cieux et la terre. Il crée ce qu'il veut. Il donne à qui il fait don de qui, à qui il veut de filles, et fait don à qui il veut de garçons. Ou il donne des jumeaux, et rend qui il veut stérile. Donc qui est-ce qui décide du sexe de l'enfant? C'est Allah subhanahu wa ta'ala. Donc comment opprimer cette pauvre femme qui n'a aucune responsabilité dans cela? C'est Allah Azza wa Jal qui donne les enfants. Dans ce verset, Allah Azza wa Jal a réfuté les mauvaises pensées du paganisme. Ces gens-là avaient comme croyance que la fille était un mauvais présage, était un grand malheur. Allah Azza wa Jal a changé cette idée et a appelé la fille dans ce verset un don d'Allah. La fille dans l'islam est un don d'Allah subhanahu wa ta'ala. Comment après cela on pourrait détester les filles? Alors que c'est un don du grand donateur Allah subhanahu wa ta'ala. La fille dans l'islam est un don d'Allah Azza wa Jal. Et méditez dans ce verset et remarquez que dans ce verset Allah Azza wa Jal a cité avant les garçons les filles. Il fait don à qui il veut de filles et fait don à qui il veut de garçons. Il a donc commencé par les filles. Il a commencé par les filles pour attirer notre attention sur elles et nous montrer qu'elles avaient besoin de plus d'attention, de plus de miséricorde et qu'on prenne soin d'elles. Il ne nous est donc pas permis, nous les musulmans, de détester avoir des filles ou d'opprimer les filles, ou de les détester. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous dit, n'éprouvez pas d'aversion envers les filles, car elles sont agréables à vivre, et elles sont précieuses. Subhanallah. Regardez et écoutez les paroles du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Dans la jahiliya, elle était enterrée vivante, et dans l'islam, on dit qu'elle est agréable à vivre et qu'elle est précieuse. Aïcha radiallahu anha nous enseigne les mérites qu'il y a à prendre soin de ses filles. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam lui a dit, il n'y a pas une personne faisant partie de ma communauté qui prendra soin de trois filles ou bien de trois de ses sœurs en étant bienfaisant à leur égard sans qu'elle ne soit pour lui un voile contre le feu de l'enfer. Subhanallah. Celui qui a trois filles, qui en prend soin, par leur cause, Allah Azza wa Jal le protégera du feu de l'enfer. Que veut dire en prendre soin? C'est-à-dire dépenser pour elle. Acheter à manger, à boire pour elle, les vêtir, et tout ce dont elles ont besoin. Voici la grande récompense qu'Allah Azza wa Jal a préparée pour ceux qui ont de la miséricorde et de la pitié envers cet être faible. Donc ayez de la miséricorde et de la pitié envers nos filles. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous dit, pour détailler ce que signifie prendre soin de ses filles. Celui qui a trois filles, qui patiente avec elles, les nourrit, leur donne à boire, et fait des efforts pour elles, elles seront pour lui un voile contre l'enfer le jour de la résurrection. Elles seront pour lui un voile contre l'enfer le jour de la résurrection. Donc celui qui est bienfaisant à l'égard de ses filles, Allah Azza wa Jal le protégera du feu de l'enfer. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous dit également, celui qui prend soin de trois filles,
Celui qui prend soin de trois filles, qui est miséricordieux et a de la pitié envers elle, qui est doux envers elle, alors il entrera au paradis. La fille a besoin de douceur, elle a besoin de pitié, elle a besoin de miséricorde. Tu dois en prendre soin et te préoccuper de ses affaires. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous a montré clairement cela dans son comportement avec ses filles. Un jour, il est sorti pour accomplir la prière en commun. Et il portait sur lui sa petite fille Oumama, la fille de sa fille Zaynab. Lorsqu'il voulait se prosterner, il la déposait à côté de lui. Et lorsqu'il se relevait, il la portait. Elle était enterrée dans le passé. Et dans l'islam, on la porte pour accomplir la meilleure adoration. Subhanallah. Donc lorsqu'un enfant pleure dans la prière, par exemple, tu peux le porter. Et le prophète sallallahu alayhi wa sallam a fait cela. Lorsque Fatima arrivait pour visiter le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il se levait pour elle. Allait vers elle et disait, « Mar aban bibnati, bienvenue à ma fille. » Et il lui donnait place à ses côtés. Une de ses filles a perdu un enfant. Alors elle a envoyé des gens pour appeler le prophète sallallahu alayhi wa sallam avant qu'il décède. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam lui a fait des recommandations. Ceci fait partie de l'éducation des filles. En lui disant, « Lillahi ma akhad. Lillahi ma a'ta wa lahu ma akhad. Ou lillahi ma akhad wa lahu ma a'ta. Wa kullu shay'in 'inda bi ajalin musamma. À Allah appartient ce qu'il donne et ce qu'il reprend. Et toute chose est auprès de lui consignée pour un terme fixé. » Le prophète sallallahu alayhi wa sallam éduquait ses filles dans la piété. Lorsque Fatima lui a dit qu'elle était fatiguée des nombreuses tâches, car Fatima travaillait, et Fatima n'avait pas de khaddama, de servante à la maison, elle aidait Ali radiallahu anhu. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam l'a orienté et lui a dit, lorsque tu vas te coucher, dis 33 fois subhanallah, 33 fois alhamdulillah, et 34 fois Allahu Akbar. Ceci sera meilleur pour toi que d'avoir une servante. Voici l'éducation du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Pour ses filles, il leur enseigne l'islam, la piété et le rappel d'Allah subhanahu wa ta'ala. Parmi les plus grands points dans l'éducation et la bienfaisance envers les filles, le fait de ne pas les empêcher de se marier. Certains parmi les pères ou les mères qui ont un manque d'éducation et de piété ou de science empêchent leurs filles de se marier et retardent leur mariage au point les prétendants se feront ras pour tirer profit de leur argent ou les avoir à leur service. Hadha min adh-dhulm, ceci est de l'injustice envers cette fille. Toi tu es marié et tu as fondé ton foyer et tu es heureux chez toi. Pourquoi est-ce que tu empêches cette fille d'en faire autant? Certains sont à l'autre extrême. Ils forcent leur fille à se marier avec elle, mais ne le souhaitent pas. Elle ne souhaite pas. Ceci est interdit dans l'islam et le mariage est batil. Comme a dit le prophète sallallahu alayhi wa sallam. Il faut être dans le juste milieu. Accepter pour nos filles un prétendant qui est pieux, qui a un bon caractère. Certaines personnes marient leur fille à n'importe qui. Quelqu'un qui ne fait pas la prière ou qui boit de l'alcool, cet homme va battre ta fille. Ou peut-être l'assassiner. Et tu vas devoir répondre de tout ça yawm al-qiyama devant Allah subhanahu wa ta'ala. Tu seras questionné sur cette fille. Avec qui est-ce que tu l'as mariée? Tu dois surveiller ses fréquentations, l'éduquer dans la piété. Lui apprendre qui est Allah, qu'il est le seul à mériter l'adoration. Qui est le messager d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, celui qui doit être pris pour exemple. Tu dois lui enseigner quel est l'islam, la prière, la pudeur à se préserver, le hijab, et tout ce qui lui sera nécessaire pour sa religion et pour sa dunya. Donc voici la grande responsabilité qu'Allah subhanahu wa ta'ala a mis entre nos mains, chers parents. Et parmi les plus grands droits que cette fille a sur toi, cher frère, c'est que tu lui choisisses une mère pieuse, car la mère a le plus grand impact dans l'éducation de ses enfants et de cette communauté. Ensuite, tu dois lui donner un bon nom. Tu dois lui donner un bon nom et faire tout ce dont elle aura besoin pour son éducation, que ce soit l'éducation du corps ou l'éducation du cœur, de par la piété.
Une femme est venue voir Aïcha radiallahu anha. Elle était dans une grande pauvreté. Elle avait avec elle deux petites filles. Elle a demandé donc à Aïcha radiallahu anha de quoi manger. Aïcha n'a rien trouvé chez elle si ce n'est une date. Subhanallah. Une des femmes les plus pieuses, dans la maison de l'homme le plus pieux, elle n'a trouvé qu'une date. Elle n'a trouvé qu'une date. Où sont les femmes qui se plaignent et dénigrent leur mari? Car ils n'ont pas assez de moyens pour acheter tout ce qu'elles souhaitent. Voici Aïcha radiallahu anha, qui n'a qu'une date dans sa maison. Elle est bien plus pieuse que l'ensemble des femmes que comporte ce bas monde aujourd'hui. Aïcha a fait devancer cette femme sur sa propre personne. Elle a pris cette date et l'a offert à cette dame. Savez-vous ce qu'a fait cette femme? Elle a coupé cette date en deux et a donné chacune des parties à ses filles. Aïcha s'est étonnée de cette action. Lorsqu'elle est sortie et que le prophète sallallahu alayhi wa sallam est revenu, elle l'a informé de ce qu'elle a vu. Alors le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit: Man ibtuliya bil banat bi shay fa ahsana ilayhinna kunna lahu sitran min an-nar. Celui qui est éprouvé par une de ses filles, qui patiente et se montre bienfaisant à leur égard, elles seront pour lui un rempart contre le feu de l'enfer. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam ici a dit éprouvé, car les gens à l'époque détestaient avoir des filles. Alors il a appelé cela une épreuve et a réfuté cette mauvaise idée. Dans un autre hadith, une autre version, Aïcha avait trois dates. Elle a donné les trois dates à cette dame. Cette dame a donné une date à chacune de ses filles et a apporté la troisième date à sa bouche. Mais ses deux filles ont réclamé encore. Alors cette femme n'a pas mangé cette date qu'elle voulait. Elle l'a coupée en deux pour nourrir ses deux filles. Subhanallah. Et n'a rien mangé. Lorsque Aïcha a raconté cela au prophète sallallahu alayhi wa sallam, il a dit: Inna Allah qad awjaba laha biha al-jannah. Par cette action, Allah lui a rendu obligatoire l'entrée au paradis. L'entrée au paradis pour avoir patienté avec ses filles, pour avoir eu de la miséricorde envers ses filles, pour avoir nourri ses filles. Voici le comportement que nous devons avoir. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous dit: celui qui prend soin de deux filles jusqu'à ce qu'elles atteignent la puberté, alors il aura le paradis. Voici la place de nos filles, chers frères, dans l'islam. La fille a la plus grande place dans l'islam. N'en déplaise aux mécréants, n'en déplaise aux hypocrites, n'en déplaise à ceux qui veulent le mal pour nos filles. Nos filles n'ont pas besoin de vous. Elles ont une religion parfaite et complète qui leur a accordé la piété, la douceur, la miséricorde et tout ce dont elles ont besoin. Et on demande à Allah Azza wa Jal de nous permettre d'éduquer convenablement nos filles et nos fils et de nous accorder la miséricorde nécessaire afin de les éduquer de la meilleure façon. Wa sallallahu wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. Aslih sha'nana kullah ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اشف مرضانا مرضى المسلمين واقض الديون عن المدينين. اللهم أصلح أزواجنا. اللهم أصلح ذرياتنا واغفر لآبائنا. اللهم يا حي يا قيوم. اللهم إني أسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى. اللهم يا حي يا قيوم أنت السميع الدعاء مجيب الدعوات. أنت الحي الذي لا يموت والإنس والجن يموتون. اللهم إني أسألك بأنك الحي القيوم. اللهم إني أسألك لأنك أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم اشف أمي. اللهم اشف أمي. اللهم اشف أمي برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم بارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. وقوموا إلى صلاتكم.